alam chethanji ason do ma, dak so Karbi aso Langdo Karbi arat aphan kachini alam kedo. Dolo, neli ta pini Karbi pu si kevang de lake. Monit to nephan nangchinilo, ne pilong si keklem rat ta chinilo. Seta neli Karbi, inut Timung. Karbi kurphong bong pen ta Timung pu pensi ta kevanglo, Tungjang pensi kevanglo. Lasi Karbi pulo tangte pini anuttin sitame dak kevang nangji akenang do, mo heta neli ningjelo. Je pini anuttin a Karbi atum ta khei aphan ni kachinghon do tangte dak vang nangpo. Labangso kachesong ke alanglitum dan le kachesong nang, ilitum nam nang karjap dun kenangsot lo. Monit ke hempi along jongsi hem kimlo tangte anujokpi ta kenangsot, anujok sodet kachokche, lasi anujokpi ta kenangsot pusi nelitum ta kevanglo. Lake neli Karbi pensi kevanglo. Lasi labangso akachesong ke lake kejapon abang kechokche pulo. Ehem along jongsi epo tame longle phelang nangjorpi-et pulo tangte asopo reser abang ke puji cholo po nang longle jor-et pu ke lake puvekpo. La chokche po pu ke lake nangjong-etpo. Lake jongdun pensi komatne aphan asopo an chetheng pulo tangte apo si kechokchelo. Lason thakthak si non Karbi Anglong sitame pini labangso kachesong nangkok. Laso asai kedeng nangkok, choche choche asai kedeng nangkok ke lake ilitum apo kechokche apot lake. Karbi Anglong apo kechokche apotsi pini lason kachesong nangkoklo. Apo pen kachebhong, ipi apotsi kachebhonglo. Apo keklem chokche apot mati. Non ilitum a CEM Tuliram Ronghang keklem kechokche apotsi ilitum pu nangkok. Alangli jongsi pini keklem mesen ining samjin pen jongsi alangli sai dengpon puson de pini laso angdeng ke dengjokloji ke ho. Komat adai ke pulo tangte alanglitum lake. Adai komatlo pulo tangte Tuliram Ronghang aphansi jong nangpo, Karbi aphansi jong nangkok ta. Alangli Ronghang ke ante. Alangli Kumar kali, Chauhan kali, alangli ta Ronghang pulo tangte inut Karbi lo ke ante. Lasi nangli ta mo arnisi ke labang ke matha chikirla no, ako chikirla le pulo tangte nangli ta mo kerem abang ke par-e-praji labang ke, matha du labang ke. Karbi aphansi nangli ta mo rem nangkok lake. Pini Karbi si kesung. Ha angtan pen Bihar atum le dak kesung kali. Karbi akhei jok nangji, Karbi longri jok nangji, aphansi pini kachesong lake. Pini bang throksi, to bang nerkep aphan aman le dak kedo kachesong le atum ke. Bang sirkep le ko-an he. Halatum kachesong ke Tuliram Ronghang asomar aphansi kachesongpi lake. Amarsing Tisso asomar aphansi kachesongpi lake. Aphansi kachesongpi lake. Asomar aphansi kachesongpi lake. Je longle phelang ke lake. Alanglitum aphan ta raipi nangji pusi kadokave pini nelitum pen jokjaklo. Kachesongpi na. Lasi non alangli ta pi pulo laso kachesong aphan ardi en-edet ke ante. Lake ha 2016 pen labangso alam kevan kevan. Alangli atum nangkeja pensi pini arni an ningkan 12 alangli labangso anghoi along ingni-etlo. Seta pini labangso anghoi ingni-et pen seta alangli sai abang ke Karbi akhei jok nangji pu abang ke pini arni ta aning angthin along ta chethap thelang lake. Netum si thap nanghelang lapu mante. Nangli ta thekser chini muchot pulo tangte labangso angthin do nai. Nangli jongsi inut Ronghang, inut Karbi pulo tangte nangli ta angthin abang dovek nai, Karbi angthin do nai. Seta nangli pini labangso aning angthin avedet si pini lason kachesong ta deng nangkok. Adai ke nangli ta dokoklo, ne nangliphan nangjong nangkok. Lasi non neli kachiningri abang ke kevangji arni. Lapen non chesong abang ke neli thu ke lake arjap klukdunpo labang ke. Tuliram Ronghang nangli penap gunda nangtoi noi. Netum abang ke nangphererelo lake. Athe Karbi akhei jok nai aphansi netum kachesong lake. Nelitum ale phale kachesong kali lake. Nangli somar jok nai aphansi kachesong. Nangli somar jok nai aphansi netum kachesong. Nangli somar ta dothai beda nang, nangli 200 crore hem kintan pensi nangli cheparok kari lake. Cheparok kari lake. Laso kacheparok kake lake Karbi akhei jokji phale nangli kemang lake. Ako karla crore 2 ahem kintan si Karbi akhei jokji pu tong nangli kamatha ma? Ha? Crore 200 he. Lasi neli nanglitum aphan nangpuji abang ke, kedamtang aningkan ason abang ke, labangso lupeng abang ke prapjin pen nangli arkli serak neli nangchunri abang ke. Laso lupeng ke pini ta dak Helangpi alongsi dolang. Helangpi alongsi dolang. Uttar Borbil alongsi dolang. Lapen Volongkom Aji alongsi dolang, labangso alopeng pen tulo nangli karklipo. Laso alopeng ke lake komane Karbi aphansi mo unlipo. Komane Karbi aphansi unpo. Unsi itum areng sobomlo ke non. Lasi nangli prapjin pen eviction po pu abang ke klemnoi. Jongsi un-e pulo tangte nangli anghoi pen ha chi-opo mo neli nangliphan pu abang ke. Athe lake Karbi akhei jok nangji, det longri cherai nangji pusi labangso anghoi kebi hode lake. Labangso anghoi kebi ke det longri jok nangji aphansi nangkebipi lake. Rong ro kejui aphan kali lake. Keduk kela Karbi akhei jok van nangji. Karbi akhei atum akesung pen jok labangso anghoi ke nangliphan nang rat ke nangpangni nasi. Labangso anghoi aphan ta nangli chematha pame tu. Labangso anghoi pen nangpasunji, nangpasun seta Karbi akhei atumsi nangliphan nangpasunji lake. Dak lale nangli ning chibinoi lake. Non kevangji apor ning chibi pame lapen non pini pensi nelitum kevanglo. Penap pen ta nelitum vanghilang lake. Nangli ning chibi tu. Lasi non kedobom Karbi a-leader. Lapen kejutsi neli pukai abang ke Karbi Lammet Amei atum ta dak vangme. Mo heta neli meeting along ta ningjelo. Karbi Film Society lapen Karbi Cultural Society atum ta vang nangji dak. Neli pini Karbi hoi pensi nangtum aphan nangpachini kanglo. Athe nanglitum jongsi Karbi akhei aphan chinghon duk. Komane nangkether pen, kopine nangkebai pen vang ahe pulo tangte Karbi puta chipupedetnoi. Neli nangpu abang ke lahenlo. Karbi pu chipupedetnoi. Karbi akur pen kopine akur chitok rong oi. Lake nelitum nangpu pulo, o nang Karbi kalilo pu abang ke nelitum nangpu unpo. Jongsi nangli ta Karbi pulo tangte, nangli Lammet Amei president noi, KCS a-president noi, Karbi Film Society a-president atum sitame dak vang-o. Chesong nang itum. Komat aphanlo kachesong nang ta lata. Karbi hijan si chesong nang. Itum chetherak meme lake. Ning duk meme. Karbi hijan si kachesong nang. Kachesong nang ke ha itum Autonomous State aphan si kachesong nang helang apotlo. Seta non apor abang ke longle phelang do-i ma ave ma. Longle phelang itum abang nangchi pen to chepajok unji ma un-e ma halaso angdeng si dolang. Lasi labangso angdeng along abang ke pen pulo KCS, Lammet Amei, Karbi Film Society atum sitame dak vang-o. Nanglitum arje ju, nanglang sita itum dak nanglangpo. Dak Karbi atum si nanglang nangtum aphanta. Lasi neli kadokave aphanta choningrilo, lasi kadokave ta vang-o, laso kachesong along lapen Tuliram Ronghang, nangli sitame, mo, nangliphan, halatum le nangpu kalilo non ke. Bangali somaj atum le nangpu kalilo non ke. Karbi atum si nangliphan nangpupo je, nangliphan nangpangni kuk ta un, nangpasun tup ta un pu abang ke non labangso kachingrum si nangliphan warning nangpilo lake. Nelitum nangli anghoi nangpasunji, nangpasun seta, pini labangso kachesong pensi nangliphan nangpachinilo ke. Chong.